Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasalitaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Chuchay, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awan pagadalan iti lugar adim makalak. Iso anagnaid kami iti ayan ni Auntie Salome. Ti kabsat ti amak. Impagarup ko ani Auntie Salome ti solusyon iti parikot mi. Impagarup ko nga iso ti makatulong kada kami iti kabsat ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Chuchay. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agawaam ti magnalander. Nasakit ti sakak anasugat manang. Kasano nga ruden dayta? Maladaw tamanan. Umuna kalatan manang. Saan mo't amabalin a panawan ka? Delikado ti magna dito'y kalsada no agmay saka. Sapay kabuteng mo dagiti lugan. Ni Auntie Salome mat ngamin. Amuna nga adda klase tayta. Ngam pinagtrabaho na tapaylaang. Wen taiso kano ti bayad ti panagnaed tay jabalay na. Nakita nga adda kwartang intad ni tatang kan kwa na idi. Di kalatan agreklamo. Tano aramidam dayta. Ad-adda ang makaungot ni auntie. Ad-adda akaasita. Nasaya at mat na nakariing kan, Chuchay. Anya ti maaramid ita, auntie? Sabado ita, mangayo tayo manan, taawanan pagsungrod. Riingam ni Lander, taisupay di mabagkat na. Nasakit ka no ti saka na anasugat, idi nagtrabaho tayo iji gardenyo, auntie. Rason naman ang dayta. Ang mga no sumurot kat agdaraman ng ti sugat na, auntie. Mapantayo at tanlo. Awan ti mabati dito'y balay. Anya? Masapol at tulungan dak. Ngamin, siyak ti mang palpalamot kada kayo. No awana, adaya pag naadan nyo, makaadal kayo nga ta. Anay ko, ginanatapay manang. Nagdagsan launay ti kayong impabagkat ni Auntie Salome. Ure syakmat, kita man timpabagkat na kanyak. Nuadda ni nanang. Sana nga ipalubos ng agbagkat ta iti kastoy kadagsan. Awan mat ngamin ti bibiyang ni auntie kadata. Uray na dagsan at trabaho kat iparamid na latta. Uwan nga rod manang. Kisayan takid diti kayo nga impabagkat na. Ibati ta ti daduma. Tapno saan ta amarigatan unay. Masapol nga ilamang ta. Tapno saan amakita ni auntie. Nakutong lang nga rodan da tao. Agbagkat ta pa iti nadagdagsan. Wen nga ron. Jay kumamat ka ba ta ti pabagkat ni auntie? Ala, tulungan nakpay dito'y manang. Kisayan ta ti kayo abinagkat ko. Tulungan kan tumat intun madamdama. Itay pa'y nga urayan ka dito, Irwar. Ano ti balon nyo? Nag-overtime mak manang. Apay mat. Katnukas taon na iti ungat ni Ma'am Kanyak itay. Apay ka no? Tasaan kong amo ti agbasa. Saan kong amo ti plus kan minus. Nagrigatan aya ti agadal. Talaga marigatan ta. Awan mat ngamin mangisuro ka data. Narigat ti kastoy manang. Ni mamlaang tinamnamaag amang isuro kanyak. Saan akas kadigiti daddo mga ubing. Nga dadagiti dadakkel da. Uray kastoy ti kasasaad ta. Igaad talat ta ti agadal. Uray pasang awa ti grado ta. Maawatan damat siguro ti sitwasyon ta. Umaykan, agawid tan. Saan amabalin amarabyan ta. Taagungat ni auntie. Apay ang Chuchay. Apay nga agtugtugaw ka lang dito. Kita asaan pa'y analpas ti trabaho tayo. Mabisina ko na auntie. Mabisin ka. Katawan pa'y mat alas 12. Nasapa tayo mat ngamin ngay may dito'y garden, auntie. Nagturod kan asumungbat. Ha? Ituloy mo kit din
aramidam dita, tapno malpasan. Urayang mo ti alas 12 ah. San asyak ti pagpungpung tutam ko na, nay? Tatang? Kumusta kayo, anak ko? Lander! Lander! Umay ka! Adda ni Tatang! Ninanang ngay, Tatang? Napanggim matang iti pagsasangwan tayo. Di mi ammo ngagpasyar kayo gayam ita? Uwan takayat kayo asurprisain. Tatang! Tatang! Adda kayo matgayam! Oh, kumusta ka man ten, Lander anak ko? Kumusta ti panagadal mo? Kanayon dak akatawaan dagiti kaadala. Ni, apay ngay? Tasyak akanayon ti mabatbati iti sango. Saan ko ngamin nga amo ti agbasa? Marigatan akpay iti plus ken minus. Chuchay, isurum ti kabsat mo Wen Tatang, no adda ti amok kat isurok mat ken kuana? Nasayaat. Ne, ada ka matgayam kabagis. Kunaklakit din no asino ti kasarsarita dagiti ubing. Si ka matgayam. Mala, sumrag ka iti unag. Tadita ti pagsasaritaan tayo. Agawid kami manan kan tatang yo. Nagbitan nanang, makalawas yu laang ditoy. Kapilitan tawan mga sikaso kadagiti taraken tayo. Kan maysa, ada trabaho mi nga agururay iti lugar tayo. Anyamat ti kasta nanang. Di kay madanagan. Agpasyar kami manan no makawaya kami. Kaano manan nanang? Inton umay atawan manan? Depende anak ko. Ano sa inyo pala ang tiag na dito'y balay ni Antiyo, tapno makaadal kayo. Wen Masapol nga agadal kayo iti kabsat mo. Iti kasta, dakdakkel ti tsansa mapasaya at yu ti biyagyo. Tapno saan atong palbiyag, kat agrigrigat tayo. Okay. Agan-anad kayo nga rod nanang. Oray da kayo kani ading mo. Ne, di mo baybay ang ti kabsat mo, wan? Wen nanang. Agrubat kami nga rudan. Amo yumat. Nasurok innem nga oras ang magmagna kami kani tatang yo. Tapno makadanon kami iti lugar tayo. Adaan ni Antiyo sa lume, di tabalay na. Awan apong. Sa di ino tinapanan na. Ada ka no meeting da apong. Anya ti pagungungtan na itay bigat. Nangag kong agungungat manain. Wen tasan ka no anay mas tinlutok anatang apong. Una yun ni Antiyo, Madanagan nga rod apong. Apay, anya ti pagdanagam. Wen tama nga no sa anak ang makapasa. Kanayon nababati skor ko. Kasta. Kat agripaso ka nga bin Agpaisulo ka kadagiti kaadalam. Mapanak ko maiti ayan ni Kayla ita. Ngam saan mat akayat ni Auntie? Kasaritak tuman ni Salome. Di yu ibagbaga nagipulong ak apong. Sigurado nga ong tanak dayjay. Anya ti aramidam si Kachuchay. Ar-aramidot ti homework ko, Auntie. Umay ka man pa'y dito'y tagsarita ta. Apay ka di, Auntie. Awan matiyang mo kabasol ko. Umasidag ka kunak. Di mo urayan ang makapungtutakan ka. Anya ti ibagayo, Auntie. Anay ko. Apay ka di, Auntie. Anya ti impulong mo kin ni Auntie Marta. Awan, Auntie. Ulbad! No awan indanon mo kan kwa na. Saan kumakas jay ti panagsasauna kanya? Anay ko, Auntie. Di naklapingusan na. Sino tinangibagakan ka ang mabalin mo ti mga na? Mabisina ko, Auntie. Dandani manin maibos ti bagas. Naimbag kumamat no dakil ti kwarta mait-ita jay amayo kanyak. Saan met nga raw? Ibagak ka ni Tatang. Tanayunan na ti ititid na kada kayo, Auntie. Di yu kumamat kabilan ti kabsat ko. May saka madchuchay. Apay ka di, Auntie. Agpakalaing kalaunay. Naimbag kumamot no nangato ti gradom iti pagadalan. Saan met nga rod tapasig awasay. Balaagan kayo
Diyo panggapan tagi pulong kadagiti dadakkelyo. Tadakas kayo kanyak. Kaputa trabaho nga bintian aramiden mi dito'y, ante. Anya ti mapaspasamak ditoy. Ha? Ay, Manong Felipe. Ada ka matgayam. Sige, agtugaw ka, Manong. Apoy adiyo imbagbaga kada kami. Akas di gayam tar aramiden ni Antiyo sa lumi kada kayo. No saan ang nag-text ni Auntie Marta? Saan may pa'y amaamuan? Kaputa agungat ni Auntie Nanang. Kat balsan na kami no agipulong kami. Saan ang maiparbang tikas di nga aramid na? Naimbaglaangan. Taada to'y balay ni Auntie Marta anak iturugan tayo. Marigatan kami unay, Nanang. Kaasi kami no awan kayo. Di kay madanagan. Agbirok kami iti mabalin tayo nga abangan. No kasta, agnaed kayo dito'y, Nanang. Wen anak ko, day tati na pagsaritaan mi kanitatang yo, idi nag-text ni Auntie Marta. Yehey! Saan kami matlangan nga agbagkat itinadagsan na kayo? Agtrabaho tayo latta. Ngam siguraduan mi, ano anya ti kabaalan nyo, isolaang ti paaramid mi kada kayo. Adapay gayam may sa aparikot, Nanang. Masapula ka sarita yu ti maestra ni Lander. Ado ka no ti bagsak na. Wen, mapanak to iji pagadalan dano bigat. Siya kun ti makisarita. Manang, adda ka di pa'y makan? Adapay, mangan ka ano kayat mo? Adamat laang tinapay aginatang ni tatang itay. Agmerienda ak pa'y nga rod. Wen mabalin latamat. Awan pagdanagam. Taawan ni Auntie Salome nga agunget. Sipud na gabang tayo. Saan tamoten amarigatan unay? Wen tadamat laangan mangisakit ka data. Narigat ti mayadayo kadagiti dadakkel anya. Awan nga rod. Uray Auntie tayo gayam. Kat sanda mapagtalkan. Kitaam. Kabsat ni tatang ni Auntie Salome. Ngam nagranggas ni Auntie kadata. Iso nga ibagam kadananang kantatang. Ta saan data apampanawan, Manang. Adda ka din ni Nanang yu iji balayo, chuchay. Adda apong. Madama ti panaglabana. Kat sika ngay mag, sa dino ti papanam. Adala mapan ko gatangan dita store, apong. Nagawaam nga raw, taurayan ka. Ha? Urayan ka, taag kuyog ta. Sa dino ti papanan niyo aya, apong? Iti ayan ni Nanang mo. Kaya't ko lang ati makiis-istorya kan kwa na. Awan mo't ngamin kadwa ki jay balay. Mabiit lang nga rod, apong. Gatangag pa'y tin pagatang ni Nanang. Nasabat ko ni Auntie Salome ijay barangay hall itay, Nanang. Anya nga itimbaganakan ka. Awan matkit di. Iso na lang, tamadlaw ko agumurgura kanya. Di mo latan ikaskaso ni Antim. Nasakit lakit di tinakam na dayjay kada tayo. Sa anak akomportable, Nanang. Apay, adaya basol mo ka ni Antim. Awan Awan ti basol ko kenkwana, Nanang. Ay no kasta nga rod, awan ti pagbutngam anak ko. Kasano laangan, Basta no? panunutem nga awan basol mo kenkwana. Nasakit lang tinakam na dayjay kada tayo. Ngamin, nagabang tayo iti balay. Awanan ti pagtrabahon na iti balay na. Nagawit ni Auntie Yolita. Mapantayo di balayda, inton matamtama. Diyak kayat ti sumurot, tatang. Iten niya aga po. Masadutak ka mapan. Tamangan no adamanan ni Auntie Salome ijay kat ibabain na. Saan ba't siguro, anak ko? Ay natatang, am-amo ko ni Auntie Salome. Sipod pimanaw kami iti puder na. Mariknak anapudot ti dara na iti pamilya tayo. Kan namin anumot ten adaras a pinabainan nak iti sangwanan ti ado a tao. Anya? Ket si Kang Elander. Uray siyak tatang. Sa anak mat amapan. Apay nga akas tamat ten. Tunggal makitkitak ni Auntie Salome. Kat malaglagip ko dagiti panang parigat. Kan panang idadanas na kada kami iti kapsat ko. Sana mabalinti kasta. Mapantayo amin.
tapno awan maibaga ni Auntie Yolita. Isumot ti gagara tayo, Jay. Saan kat ani Auntie Salome? Asino tinangibaga nga agiwara kayo iti komkompurmi iti arubayan me, Chuchay? Ni, saan mo't, ante? Ay di ka man naglibak. Nakitak anak atakder kayo iti arubayan mi itay. Wan, ngampi manaw kami matla adagos. Kat asino nga rod tinangiwara kadagi jay, Siak? Awan amok dita, ante. Di ka man agrason-rason akasta. Ala, tumakder ka dita, tamapan mo dalusan dagi jay. Ay, kamal iti pampanunutaw sa lumay. Ha! Di kay man makibibang iti parikot mi, Auntie Marta. Ay na, dagiti ubeng akarubayo tinagiwara di arubayan yo. Nakita ka mismo. Anya? Kano agungot ka, ilugar mo. Saan kumamot aditoy? Tanay, adda ti makangag iti isaw-sawang mo. Anya dyan baga ni tatangken ka itay, Lander? Adda ka numangay a reunion tayo. Kano? Wen, ngamawan plano ka sumurot kadakwada. Uray siya. Sa anak mat asumurot. Aginanaklangan. Ag-review akmat. Makapasadot ti makireunion no daduma. Nang runa no adda dagiti kakabsat ni tatang amang idadanas. Nakunampay manang. Awan ti bibiyang da. Uray maibabain ti padada a tao. Gapo iti aramid da. Sumaruno kayo matan nga agdigos, Chuchay. Awan mat papanak, nanang. At da reunion tayo ita. Saan kami asumurot ka ni Lander, nanang? Manan, saan kayon anapan idi kasangay ni Uncle Yu Apidol? Ita saan kayo manan ang makireunion? Narigat ti may dadanas, nanang. Anak, adda kami mat ka ni tatang yu akadwayo. Basta, masadutak amapan. Uray adda kayo ka ni tatang. Awan ti anyaman dayta ka ni Auntie Salome. Maaramid na latta ti mangibabain kada kami. Uray adda kayo. Awanan ti adupay asao. Ala, agrubwat kayo kit din. Uray anyapay ti bagbagayo, nanang. Saan kami asumurot? Da kami laengan ti lumiklik iti gulo. Adupay tinararamid ni Auntie Salome a panangidadanes kada kami iti kabsat ko. Isu nga uray tawon ng tinaglabas, uray nakaturpos kan nagtrabaho kami iti kabsat ko, kat jaklat ta malipatan, dagiti inararamid na kada kami idi. Tunggal da family gatherings mi, wenno anyaman a klase ti okasyon, kat manmanulang amapan kami iti kabsat ko. Saan ko nga ilibak, ngam aging gaita, at dalata sakit tinakam ko kenkwana. Gapo, tati tao nga impagarup mi a makatulong kada kami, kat iso ti numero 1 anang idadanes kada kami. Alakastan, kat agyaman nakiting ka panangidrama iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Chuchay. Agyaman nakpagayam Chuchay iti na ito pakasaritaam. Natural laeng agsakit tinakam mo kini Antiyo. Ta saan anasaya ti trato na kada kayo iti kapsat mo. No pay kasta, ikagumaam alipaten ti sakit tinakam mo. Ta saan anasaya ti agimula iti sakit tinakam. Ngam di, dayta ti pagbalinin nyo akarit tapno agbaligi kayo iti biyag. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Chuchay. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo, kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit, kan musika, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang trabay na imbag nga oras kada kayo amin.